PNTL liuhusi ekipa konjunta hala'o operasaun la'o ain iha kapitál Dili iha tempu kalan hodi asegura komunidade sira moris no deskansa kalan ho hakmatek. PNTL liuhusi ekipa konjuntu hala'o operasaun la'o ain iha kapitál Dili iha tempu kalan hodi asegura komunidade sira moris no deskansa kalan ho hakmatek. Ekipa konjuntu ne'ebé kompostu husi Unidade Espesiál Polísia UEP ho Komandu Munisípiu Dili hala'o operasaun la'o ain kuarta kalan loron 23 fulan ne'e husi tuku 10 to'o tuku 1 madrugada. Operasaun konjuntu ne'e realiza hodi kontrola joven sira ne'ebé sempre halo konfrontu tuda malu iha tempu kalan iha bairru laran, halo komunidade sira la hakmatek. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, Komandu Munisípiu Dili ne'ebé apoiu husi Unidade Espesiál Polísia hala'o operasaun la'o ain tama sai bairru iha área jurídiku Munisípiu Dili, hodi haree joven sira iha bairru laran tuku 10 ba leten tenke deskansa ona no mós bandu hemu tua iha estrada públiku iha tempu kalan. Aleinde ne'e, operasaun konjuntu ne'e ho intensaun atu halo prevensaun ba krime ruma ne'ebé mosu, asegura seguransa hakmatek ba komunidade sira. No operasaun konjunta ne'e rasik hahú iha tuku 10 kalan no remata iha tuku 1 madrugada, hahú husi área Delta 3, área Dit nian, bairru Pité, to'o iha Tuana laran, Vila Verde. Reportajen Melaina Conceição, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Kolmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Kolmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.